Selamat pagi sahabat anak mekanik. Unit mobil Lio ya, dia mengeluhkan untuk tarikan mesinnya berat. Nah, kalau ini alat mekanik sedang melakukan untuk tune up rutin ya, tune up rutin, ganti oli, pembersihan throttle body, ganti busi gitu ya. Oke. Nah, ini untuk jenis tipe businya ya. Ini untuk olinya. Oli. Dan cairan pembersih DCS. Udah waktunya ganti ya. Kotor banget ya saringannya ya. Ini disarankan perlu diganti ya kalau seperti ini. Kotor sekali ya. Ini nanti untuk throttle dibersihin. Biasanya kalau bersihin throttle dia mesin akan jadi berubah ya, putaran akan jadi, RPM akan jadi tinggi biasanya. Untuk putaran mesin cenderung tinggi kalau throttle udah dibersihin. Kotor ya, kotor sekali ya. Ya. Diusahakan kalau kencengin baut throttle untuk jangan langsung kenceng ya, disilang gitu ya.
oli ya, sama 4 filter oli. Selanjutnya di scan ya, untuk di learning ya, biasanya untuk RPM dia akan tinggi. Kali ini kita akan menggunakan Diason Pro Beta ya. Kita kontak, kita masuk ke Asia, cari Honda, terus kita langsung masuk ke throttle running ya. Kita balik lagi ke servis, throttle, cari Honda. Apa tuh? Oke, kunjung otak on. Oke ya, Brio Mobilio. Kita baca deskripsi yang muncul ya, 2006. Oke. Oke ya, untuk learning throttle body dia sukses. Temperatur RPM anteng ya, di angka 9 ya, 89 deh kayaknya. Oke, kita masuk ke scan lagi. Scan ya. Tunggu sampai 100% ya.
Kita lihat statusnya ya. Oke ya. Idle running status not complete ya, berarti untuk tensioner dia oke. Pakai AC, pakai AC. Oke ya, normal ya, status not complete. Oke. Oke ya, untuk AC oke. Oke ya, untuk mesin kita head repotnya ke HP-nya bapak ya. Nggih. Kamu ada nggak sih? HP kamu ada nggak ya? Nasi di mana sih? Iya. Head repot ya, kita repot laporan. Oke. Nah ini tinggal save, simpan. Oke, ini tinggal share, kirim ke kamu. Buaya Jaya. Tadi udah Bagi. oh ya udah. Kalau ntar nyari aku nggak ada kan? Ribet. Cukup. Oke, ini untuk hasil perbaikan yang kita lakukan, kita share ke pihak yang punya mobil. Oke, udah terkirim ya untuk head repotnya. Kita kembali ya. Oke ya, untuk proses perbaikan Honda mobil sukses. Terima kasih.